Antino o video no bekau mukti kelai senamai tong. Aw jeng jotono saimano tai jeng jotono sino. Chino Tripura hastewo khoroni borok tongo. Chini da pohor tei chini dara bisang. Borok ongkha chino Tripura ni kaise borok hero si. Nadi borok chini Tripura sarong no. Pusuk suba oi tong amo jeng jotono saimano. Borok no jeng politician rok bai. Neta minister kebangma MLA leaders MD sarong bai jeng. Compare fan khlaini di borok ni gana thanan jugya. Haipon borok tini lukurang suba mani sin borok tini hanya hinjago baksa borok bai rangsao hinjago busuk dukho nangnai di borok ni bo nukum tongo borok ni bo family tongo haipon borok tini amsuk kosto khlai nok ni borok bai family bai tongya kare sugya borok bemar klaija borok no borok amsuk kosto khlai suba o tongo haipon borok tini buini suba thanina hanya hinjaka bukha beleken dukho nangka haije bukha beleken mukti klaika tabonan dapo hone life video ang nai payo boror no chubawi bathangnani tei hanyewo hinjangnani amsara kebal hanya nok nukuni borok bai tongya kare bunyu subanani amo amse kok kalaya akok belehene kotin waisa khlaina di bunyu subaina di buse kosto buse kotin apro saimanani haipon tiri sin dapo horjom amse kosto khlai subawi tong borno san chelo chirnang nang borok tini tam dor ka ba buina amsik sayan mengya kare kosto khlai tam ni buina se chubawi tongna ba bekhau khairama tongo hamsama tongo obon baga sitini openly ongkhari lukurong chubawi tongo nasikna la Tripura hastewo bor hai sabtong bor hai buskanga agoi phainai lukurong chubana ni hini sabtong nasikna di kebno phan nuhurgla haipano tini bui mazra bezna na karang sao ahaira hini je borok no omte hinai rok pap nangana pap khaichi borok no mokol mukti kalai mani abo ereng kalaya abo magana kalaya amukti magana thanglak jesini da pohor songno chinda bisal songno hanya hini wangchungnai rok rangsao omhai hini mazra benai rok norok salsa pap nangan ang sanai sanjana kono tuino sanai sanjmanai sanjana no chin Tripura hasini borok sabu subaya tongka muya phali janai phojonto si 10 taka lepsapan rohorka sabu subaya tongka tobo hambai phaitun chini obuku chini manai chini sajak sanjana hambai phaitun hini joto khairok jagai khoksa khongni rohalaike tobo hambai phaijatun hini tei social media o sara Tripura o pitnai sabuba chini da pohor bai chini da bisal song borok khoromni si lukurong sini nai borok kerike tini omonai sanjana no kebo sibi chiniya bemar unjak hini bo kebo saibo mangala kamu borok ni bising tisi tini amsa rang lak riwi suba jago ge tini oda pohor songno se hami hini rangsao hini tongo ge amo bojaga thangkalaika tei jing joto saimano haiji Mumbai ni Tripura tumani da pohor songno kichapani information diawai borok Tripura tobi phayo at least call khaile borok kicha information ina namani amo siris borok information ya ge talangna puru ge tin da pohor songno tlang thanga namble angoro lasa kok khaijan sanai tumungno manai sanjana ni nukhumni bororo da pohor songno mazra berei tongke norok nakar sanani tun obonang dorong thane kaisa apil khayo angnorno koyo norok social media o phai public ni bus kamo phai norok da pohor bai da bisala norok nakar sanani langnai tamni hikyo obongkha lukurong ni rang obongkha lukurok subama ni rang norok da pohor bai da bisal no haino ereng mazra berei manglak abo jeng public rok kosimani haiji